El despilfarro político. Un lastre para España. En 2024, el gasto público en sueldos de políticos y asesores ha alcanzado niveles insostenibles. Este derroche de recursos públicos lastra el progreso del país y erosiona la confianza de los ciudadanos en sus instituciones. Es peligroso permitir que la clase política siga enriqueciéndose a costa del bienestar general. Los ciudadanos ven cómo sus impuestos se destinan a mantener una casta política privilegiada, mientras los servicios públicos esenciales se recortan año tras año. La brecha entre la clase política y la realidad del país se agranda cada día. El dinero que se destina a mantener a políticos y asesores es dinero que se detrae de inversiones en educación, sanidad o infraestructuras. Es hora de exigir responsabilidades. Es hora de poner fin al despilfarro político y construir un país más justo y equitativo para todos. Cifras injustificables. El coste de la casta política en 2025. El gasto en la clase política alcanzará cifras escandalosas en 2025. Según datos oficiales, el gobierno gastó en los primeros 11 meses del año 2024 147 millones de euros solo en sueldos de altos cargos y asesores. Esto supone un aumento del 43% respecto a 2018. Pero la cifra real del gasto político es aún mayor si tenemos en cuenta el coste total de las nóminas de políticos y funcionarios, que asciende a 172.000 millones de euros. Estas cifras son aún más sangrantes si las comparamos con la situación de otros países europeos. Es necesario un cambio radical. No podemos permitir que la clase política siga viviendo a cuerpo de rey, mientras los ciudadanos sufren las consecuencias de sus actos. Vergüenza internacional comparando el gasto político de España. La situación de España en términos de gasto político es vergonzosa si la comparamos con la de otros países de nuestro entorno. Italia, por ejemplo, gasta un 25% menos que España en asesores y altos cargos, a pesar de tener un PIB similar. Francia, con una economía más potente, también gasta un 18% menos que España en su clase política. Y no hablemos de países como los Países Bajos, que han implementado estrictas regulaciones para limitar el gasto político y fomentar la transparencia. Mientras que en otros países se han tomado medidas para racionalizar y transparentar el gasto público, en España parece que la clase política se resiste a cualquier tipo de control. Es hora de que España tome ejemplo de sus vecinos europeos y ponga fin al despilfarro político. Corrupción. El reverso de la moneda del gasto descontrolado. El gasto público descontrolado no solo es un problema en sí mismo, sino que también es un caldo de cultivo para la corrupción. La falta de transparencia y control en la gestión de los recursos públicos crea un entorno propicio para el desvío de fondos y el enriquecimiento ilícito. España pierde cada año miles de millones de euros por culpa de la corrupción. Contratos amañados, subvenciones mal gestionadas, nombramientos a dedo. Cuanto más dinero se destina a la clase política, más posibilidades hay de que se produzcan irregularidades, y cuanto más opaco sea el sistema, más difícil será detectar y perseguir la corrupción. La reducción del gasto político es un paso fundamental para combatir la corrupción, pero también es necesario aumentar la transparencia y el control sobre la gestión de los recursos públicos. El precio del despilfarro. Recortes en educación y sanidad. El despilfarro político tiene un coste directo para los ciudadanos. Recortes en servicios públicos esenciales como la educación y la sanidad. Mientras la clase política se niega a renunciar a sus privilegios, los ciudadanos sufren las consecuencias de la austeridad. Los recortes en educación han provocado un aumento de las ratios de alumnos por aula, la reducción de la oferta educativa y el deterioro de las infraestructuras escolares. La calidad de la educación pública se resiente, hipotecando el futuro de las nuevas generaciones. La sanidad pública también se ve afectada por los recortes. Las listas de espera para ser atendidos por un especialista o para someterse a una intervención quirúrgica se alargan, mientras los hospitales se ven obligados a cerrar plantas y reducir personal. El despilfarro político tiene un coste humano. La clase política debe rendir cuentas y asumir su responsabilidad en esta situación. El gasto militar, una herida abierta en el presupuesto. El gasto militar es otro ejemplo del descontrol del gasto público en España. Desde 2014,
el gasto militar ha aumentado un 107%, alcanzando 19.723 millones de euros en 2024. Y las previsiones para 2025 son aún peores. Se espera que el gasto militar alcance los 21.564 millones de euros. Este aumento del gasto militar se produce en un contexto de recortes en áreas esenciales como la educación, la sanidad o la dependencia. Mientras se recorta en servicios públicos básicos, se destinan miles de millones de euros a la compra de armamento y a la participación en misiones militares en el extranjero. Es necesario un debate serio y profundo sobre el gasto militar en España. ¿Es justificable este aumento desproporcionado del gasto militar en un contexto de riesgo económico y social? Soluciones valientes para un problema arraigado. El despilfarro político es un problema complejo que requiere soluciones valientes y decididas. No basta con parches o medidas cosméticas. Una de las primeras medidas debería ser la reducción drástica del número de asesores y cargos de confianza. Las funciones de asesoramiento deberían ser asumidas por funcionarios públicos con la formación y experiencia necesarias. La digitalización de la administración pública es otra medida fundamental para mejorar la eficiencia y reducir el gasto. La eliminación de trámites burocráticos innecesarios y la implantación de sistemas de gestión digital permitirían reducir el número de funcionarios y agilizar la gestión administrativa. La participación ciudadana en la elaboración de los presupuestos es otra medida que contribuiría a mejorar la transparencia y la eficiencia del gasto público. Por último, es fundamental que se persiga y se castigue con dureza la corrupción.